nyang jeuet peubuet juga karena Teungku Mukhta sangat berkeinginan untuk menerapkan, peugah ileumèe na geuteumé bacut awaknyan, nyoe peugah mampu hana mampu. Nyoe peugah mampu untuk seumeubeuet hana mampu lom. Antara kamoe hana lom na nyang mampu. Cuma ateueh nan keinginan, kekuatan dukungan dari masyarakat, dari ureueng chik santri, sehingga berani untuk geupeugöt nan jih TPQ, tempat pengajian Quran. Nyoe dasar pendidikan dasar untuk ileumèe agama. Maka kamoe dukung, dari abang-abang nyang laén kamoe meudukung, ka beutôi nyan. Teungku Mukhta, lanjut ju. Alhamdulillah, ipeubuet. Cuma restu mantong dari kamoe, alhamdulillah, geupeubuet ju. Geucang ju, geupeue nyang jeuet. Ha? Geukirém beutôi bahwa ka mulai seumeubeuet rumoh untuk TPQ. Dan alhamdulillah ka iteubiet surat izin operasional dari Kementerian Agama, Kemenag Kabupaten Aceh Barat, untuk izin penyelenggaraan TPQ Babul Jannah Gampông Lawét. Nyoe secara legal jih, arti jih kana legal dari negara untuk menyelenggarakan beuet seumeubeuet. Maka peue nyang na peubuet inoe di TPQ, mungkin dari juz amma phon. Dan geupeurunoe bacut untuk istilah jih ileumèe kitab, ileumèe kitab dasar, supaya óh lheueh i Lawét singoh, óh jak u Meulaboh atau u pesantren laén, ka muphom bacut perkenalan tentang kitab kunéng. Ha, nyan dasar jih ka geupunoe nyoe di TPQ Babul Jannah, dasar nyan kana klah, saboh klah nyang mulai beuet kitab di ateueh daripada juz amma atau kitab phon, untuk kitab kunéng. Maka, alhamdulillah, ka berjalan leubeh kureueng 3 buleuen, maka ukeue nyoe dari pihak kamoe, terutama lagèe lôn sebutkan bunoe, pengurus yayasan nyoe na sidroe dua memang adoe aduen ka sepakat untuk tatingkatkan bacut, istilah jih, meunyoe jinoe ka di dalam rumoh, keuneuk peugöt saboh balè ubit. Ha, saboh balè ubit dikeue rumoh. Sementara meunyoe ka mulai pembangunan, nyoe na keunoe jak intat, istilah jih, kadang na reng dikeue rumoh, keunoe jak jok keunoe zekat, pakon han geujok lubang moto, jok cit hana peue. Cuma nyoe untuk patok hana kamoe bi untuk patok. Nyan kamoe lakèe idin daripada ureueng nyoe mandum, dari ureueng chik kamoe mandum. Lawét na sidroe dua aneuk nyang teungoh jak beuet keuluwa. Baik keudéh Aceh Timu, atau keudéh Aceh Utara, atau Bireuen, bahkan na reuncana nyang akan jak u Mesir. Jadi, nyoe gambaran bahwa na aneuk-aneuk tanyoe nyang teungoh dalam pendidikan agama. Suatu saat awaknyan seulaén mengabdi u luwa, juga jeuet mengabdi di gampông droe sebagai dewan guru untuk peurunoe aneuk-aneuk tanyoe, baik Gampông Lawét maupun gampông-gampông sekitar. Nyan keinginan terbesar dari kamoe. Nyang na bacut, nyang keuh tanoh ureueng chik nyoe. Ya, nyang na bacut dari ureueng chik dan hana kamoe bi plah-plah jok bagi-bagi keu aneuk, hana peue. Mudah-mudahan bapak ngon mak beupanyang umu. Tapi deungon na kegiatan lagèe nyoe rupa, deungon na TPQ, deungon na pendidikan agama nyoe, mudah-mudahan meu rahmat untuk rumoh, untuk Gampông Lawét, dan untuk masyarakat tanyoe banmandum. Amin. Insya Allah. Mungkin nyoe keuh nyang bisa lôn sampaikan. Mohon maaf di mana ada kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.